12 Takarjala constituency bai khopjak Jampuijala hati MLA visit khlainaikha. Ri phalnok shed hamya tongmani tin rok kiching misik tai pakka rok bebakno kakjakma kwkak mwkak. Bo tabuk omono ri phalnokno bo kwtal tangrwna hinwi bo gosikha MLA. Tai bini logi tongo Jampuijala hatini committee tai adong song. Bo tabuk tamo kok kwcharkha, bini kok tini lukurok norok kok khwnai manai. Tak swrapsa aswk tongna le. Permanent doganai bahamnai. Permanent kwrwi sir. Permanent kwrwi. Basa permanent. Permanent dogan no tamo khole. Bwskang o mas ni simi chengjaknai. Pura down ekdom market. Oboni bade bo obo tei kisa project. Mo tei open tongnai. Open. Norok oro bo khai mano, oro permanent aro phano nai tong mano. Tak swrapsa aswk tongna le. 10। Karon maskane 9 koro. Ar maskane bo tomar 3.5, 3.5. Belai har kore khe manwi ma paio. Ang ba haino. O abo khe already chwngjak do, abo khe already tabuk chwng chengsinai abo ma khe building construction. Abo khe tabuk chini thani bai chwng ero khai tongo, bo project choli tongo. Dukan bo gini bo tabuk khai tongo da, tabuk motamoti. Ako tabuk swbai gelak le. Tabuk swbai.